Oh. Gusto markot na yun. Makisam. Makisamdan. Makisam. Tapos, pamayam. Markot na ka na atin ni Ukwa. Nagan na ato yun. Mamulan. Rubber tree. Rubber tree nagan na ato na. Oy, ha, tinay ko ni. Kan kuno ti aloe vera. Apay kasta, ibalkot mo talo biran sa ko. Tapos Tapos ato ni, ha. Iwa na kan, ha. Buduan. Tapos katampay lang namin atanan eh. Oh. May suksok mo. Tapos Kami galutan. First time ko pala markot. first time mo First pala. time ko. Sakali mabuhay. Pag nagkaugat, very good. Ipit kami natin. Tapos sibog-sibugan ko nung ano mamagaan. Sibugan. Ayan. Ayos na. Ito yung mga sibugan nung kanji rabaw na. Okay.